Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semua. Hari ini saya mau memasak sarang burung walet yang akan saya masak. Siapkan mangkok untuk menaruh sarang burung waletnya. Sarang burung walet yang saya taruh di mangkok terus saya rendam pakai air sekitar 1 malam. Pagi harinya ini sarang burung waletnya sudah sedikit lunak, nggak kering banget. Terus saya itu mengambil bulunya itu pakai mini set ya, pingset itulah, pakai itu pingset, milihin itu bulunya, dibersihin, diambilin satu-satu sampai bersih semuanya. Emang bersihin sarang burung walet harus dengan sabar, lama banget prosesnya, ngambilin satu-satu, itu bulunya tuh hitam kelihatan panjang. Setengah jam saya rajin itu ngambilin bulunya itu si burung walet, taruh di air mangkok kecil juga bisa buat itu nyuci sapitannya, kalau nggak taruh di tisu basah biar kelihatan bulu si burung waletnya itu. Saya kukus selama 8 jam pakai panci pengukus, misalnya mau pakai api juga nggak apa-apa, pakai api. Banget mirip itu agar-agar. Terima kasih guys sudah menonton, bye bye.